sudah mulai menyeluruh di atas muka bumi ini. Hubungan antara manusia dengan manusia, bahkan hayawan dengan hayawan yang lain, tak ada yang saling membunuh satu dengan yang lain. Baru di situ Nabi Isa akan meninggal dunia dan disalatkan oleh kaum muslimin. Setelah Nabi Isa meninggal dunia, barulah akan tiba hantaran angin yang lembut dari Allah untuk mengambil nyawa setiap orang-orang yang beriman. Tak seorang pun yang beriman kecuali akan dicabut ruhnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan pada waktu itu, sebelum dicabutnya ruh orang-orang yang beriman, satu dengan yang lain ini dah tak ada lagi yang sibuk dengan dunia. Sehingga kata baginda Rasulullah, wahai sekalian manusia, bersedekahlah kamu sebelum tiba waktu kamu nak bersedekah, tak ada orang yang nak terima. Akan tiba satu zaman yang nak bersedekah ini cari orang yang mau terima sedekah. Di zaman kita sekarang, orang yang nak bersedekah bersembunyi daripada orang yang minta sedekah. Banyaknya orang yang meminta sedekah. Akan tiba satu zaman, orang yang nak bersedekah tak jumpa siapa yang nak menerima sedekah. Nak mengambil ganjaran pahala sedekah tak boleh, tak ada yang nak terima. Sampai tiba satu satu badui datang ke Baitul Mal melimpah ruah, tak ada orang nak terima. Bukan karena mereka semuanya kaya, karena sudah tidak ada lagi rakus kepada dunia. Mereka hanya cukup dikatakan harga subhanallah, harga lembu itu berlipat kali ganda berbandingkan kepada harga barangan yang lain. Harga kuda tak ada harganya. Pasal apa? Kuda tidak lagi dipergunakan untuk berperang, makanya harganya murah. Lembu digunakan untuk mereka itu menanam. Punya tanah, tanam sendiri, tumbuh dimakan, tanam lagi, tumbuh makan, tanam lagi. Sebab mereka sudah sedar semakin hampirnya kepada hari kiamat, menunggu ajal datang kepada mereka. Karena Yajuj dah keluar, Dajjal dah. Mereka orang-orang beriman yang tahu tanda-tanda itu, tanda-tanda besar akan hampirnya hari kiamat. Buat apa lagi nak cari dunia? Sementara kiamat akan datang, untuk apa dunia dicari oleh mereka? Sehingga itu sebab mereka ketika menyadari dunia semakin hampir dengan tanda-tanda yang besar yang sudah dilalui oleh mereka, mereka tak ada lagi hasrat untuk dapatkan dunia. Sehingga seorang daripada A'rabi Badui datang ke Baitul Mal, maka diberikan pemberian yang begitu banyak berupa emas. Dia berjalan di tengah perjalanan, takkan aku seorang je yang minta-minta ini, satu saudara-saudara aku kalangan kaum muslimin tak ada yang meminta-minta harta. Malu aku nak minta-minta, tak meniru kepada yang lain tidak meminta-minta. Bagi balik pergi Baitul Mal. Wahai Baitul Mal, ini harta yang aku dapat daripada engkau tadi, aku kasih balik kepada engkau. Emas, banyak tumpukan emas yang dibawa. Kata Baitul Mal mengatakan, kami tidak mengembalikan pemberian yang kami dah keluarkan. Baitul Malnya tak nak duit juga, sehingga dibagi kepada orang lain tak nak. Apa dia buat? Diambil itu emas, dibuang ke dalam laut atau ke dalam sungai. Dia sendiri tak nak. Sudah ada sifat penjagaan daripada kecintaan kepada dunia. Tak mau lagi dah, nak tunggu mati hari kiamat tak lama. Demikian keadaan yang akan berlaku. Tak ada orang yang meminta sedekah. Oleh sebab itu Nabi bersabda, bersedekahlah kamu sebelum datang satu masa kamu tak akan jumpa orang yang mahu menerima sedekah. Setelah keadaan begitu aman dan tentram, baru Allah Subhanahu wa taala akan menghantarkan angin yang lembut mencabut ruh setiap orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga tak seorang pun daripada orang beriman kecuali meninggal dunia, dan Quran akan diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tidak ada lagi orang yang melafadzkan Allah Subhanahu wa taala. Berlakulah hari kiamat kepada mereka, yaitu bermulanya matahari terbit daripada barat, dan juga berlaku hari kiamat yang berlaku hancurnya planet dan juga hancurnya segala perkara yang dicipta oleh Allah Subhanahu